Enver Paşa ile Cemal Paşa, birkaç kurmay ve 2 karargahın subayları, uzun külahlı Mevleviler ve bir de Ermeni garson Medine'ye gidiyoruz. Trene Amman'dan binmiştik. Ertesi sabah çöl ortasında uyandık. Artık ne şehir, ne ağaç, ne köy. Saatler saati sadece bir kuyu ve bir telgraf odasından ibaret istasyon yapılarına rastlıyoruz. Bütün gün hep aynı çöl. Bir kafalık bile gölge vermeyen tek tük hurmalar. Yırtık ve kirli esbaplı ve yüzleri daha yırtık ve kirli urban, kemik parmaklarını büküp açarak para ve ekmek dilenen çocuklar, kısa ve yassı birkaç tepe ve ertesi sabah tekrar çıplak çölde kalkıyoruz. Karakaya'dan, Sarıkaya'dan, Kırmızıkaya'dan dağlar üstünde gözlerimiz yana yana öğleyin Tebük'e vardık. Bir hurma korusunun içinden şeyhler ve bedeviler bizi karşılamaya koştular. Şeyhlerden biri 9 yaşındaydı. Zeki ve yuvarlak yüzlü bir çocuk kendinden büyük kılıcına sarılmış donuk donuk bakıyor. Şeyhlerden başka herkes çırılçıplaktı. Hepsinin şiş karnı birer meşin kese gibi sarkıyor. Vücutları yağlanıp ağartılmış gibi. Ah bu çöl, kumsuz çöl, taş ve diken çölü. Yeşili solmuş bir diken yığını üstüne sarı boynunu uzatan çobansız deve ve bir diken kümesinin üstünden bakır rengi bir dağa doğru sessiz sedasız giden kadınla çocuk, kalabalıktan, süsten ve sesten ürkerek kaçan bedeviler, sonra çöl üstüne yavaş yavaş yayılan dağınık ve boş akşam, iri ve sayısız yıldızlı gece, çöl gecesi ve her istasyonda çil çeyrek serpen Enver Paşa. Bu dekoru yalnız Enver Paşa bozuyordu. Medain Salih istasyonunda Ermeni garsonu ve büfe vagonunu bıraktık. Çünkü Medine'ye Hristiyanın girmesi yasaktır. Burada bizi ipek kumaşlı Medineliler selamladılar. Medine kasabası birkaç boz rengi hurma gövdesinden belli olur. Çocukluktan beri hazretsiz ve aleyhisselamsız, titremeksizin ve korkmaksızın ismini ağzımıza alamadığımız peygamberin şehrindeyiz. Eski müphem ahiret hayaletlerinin içimde kımıldandığını hissetmeliydim. Bu his Medine'de büsbütün biter. Medine şehri, peygamber ölüsü ile tüccarlık eden bayağı ve ahlaksız simsar yuvalarından biridir. Her Medineli uzaklardan gelen saf halka, bu harap ve pis çöl köyünün taşını, toprağını, kuyu suyunu 40 defa öptüre öptüre satar. İstasyonda kabile bayrakları ile donanmış ve sarı, kırmızı, siyah ve yeşile boyanmış büyük bir kalabalık vardı. Gözleri açık ve uyanık, peçelerini burun sırasından bir iple başlarına bağlamış kadınlar haykırışıp duruyor. Mevleviler önümüze düştü. Enver Paşa ile Cemal Paşa ortada ve biz arkadaki halkın içine sıkışmış yürüyoruz. Enver Paşa'nın pomatlı Alman bıyıkları üstündeki mübarek gözlerinden yaş damlamaktadır. Cemal Paşa'nın sert sakalı ise yüzünün manasını büsbütün saklayan bir kıl maske olmuştur. Medine Arabının eli cebinize girmiş kadar durmaksızın paranızla oynar. Ne için alır, ne kadar alır, ne zaman alır haberiniz olmadan haraç verip gidersiniz. Toz ve ter içinde bulunarak Ravza'nın yeşil kubbesine kavuştuk. Peygamber bu kubbenin altında yatar. Türbesi yaşadığı zaman kendi eviydi. Ravza işte bu türbeyi çeviren bir camidir. Son asır içinde elimizin değdiği her şey gibi orasını da badana, sarı boya ve kalın çiçeğe boğmuşuz. Türbenin içine girmek bir imtiyazdır. Kapı anahtarlarını uzun boylu Habeşler saklar. Zaten Medine'nin bütün dekoru peygamberin sanduka örtüsüyle bu Habeşlerden ibarettir. Asıl Müslüman şehrinin din şeyhlerine hürmet olunan, dini sanatlaştıran ve asilleştiren şehrin İstanbul olduğunu Medine'de büsbütün anladım. Orada peygamberin amcasının mezarı Sakaların kulübesi olmuştur ve sandukasının üstüne kırbalar asılıdır. Evvela namaza durduk. Yanımda Enver Paşa'nın yaverlerinden biri vardı. Bir ara önümüzden testisini omuzlamış bir Arap geçti. Benim bildiğim önünden adam geçenin namazı bozulursa da Medine'de böyle olmadığını,
ve Zemzem'in Mekke'de olduğunu unutarak bu Arap'ın da bize zemzem getirdiğini sandım. Bir tas su verdi. Şaşırarak ellerimi çözdüm ve içtim. Tekrar ellerimi bağladımsa da Arap koluma yapıştı. Para diyordu. Meğer herif su satıyormuş. Ceplerimi karıştırdım, bozuk para bulamadım. Yanımdaki yaverden rica ettim. Yaver sofu biri olacak ki evvela selam, sonra da araba birkaç metelik verdi. Bugün cuma idi. Ziyaretten evvel ak sakallı, ak esmer, dik boylu bir hatip kürsüye çıktı. Bıyıkları alt tarafta düz kesilmiş, alnı parlak ve geniş, elinde zeytin ağacından bir sopa, kırmızı pabuçlu, sırma ve ipek sarıklı, ipek sarı cübbeliydi. Öfkeli bir sesi, her kelimesi sıcak Arabistan'ın nöbetli ruhu kaynayan bir sesi vardı. Bir aralık bu Nebi dedi. O Nebi yanımızdaydı ve heyecanla sarsılan göğsünü türbeye çevirdi. Parmağı sert bir işaretle sararmış parmaklıkları gösterdi. Sinirlerimiz koparcasına gerilmişti. Bu cümleler Arabistan, çöl, din, çıplak dağ, mağara karanlığı ve peygamber idi. Bu ses bitiyordu. Hutbeden sonra ziyaret var dediler. Arkamıza kefenimsi bezler geçirip kuşakla bağladılar. Başımıza sert bir sarık geçirdiler. Uzun bir Habeş aramızdan bir gölge gibi kaydı. Belinde uzun gümüş halkaları asılı gümüş anahtarları vardı. Kapı ağır ağır açıldı. Mum tutan rehberlerin arkasından içeri girdik. Kubbenin yere kadar 3 kabri örten atlas bir örtünün altında Muhammed, Ebu Bekir ve Ömer yatıyor. Amber kokusu içinde Enver Paşa'yı bir pencerenin, Cemal Paşa'yı ötekinin içine soktular ve ellerine birer maden çanak verdiler. En büyük sevap bu pencerelerde durup tavandan indirilen kandilleri yakmakmış. Burası Hazreti Muhammed'in evi ve mezarıdır. Birçok hatıra ve hayaller zihni basıyor. Herkes dalgın ve düşünceli. Habeşlerin hepsi başkumandan olduğu için Enver Paşa'ya kandil indiriyorlardı. Kendisinin ihmal edilişi Cemal Paşa'nın hoşuna gitmedi. Ekşimsi bir sesi vardı. Uzun müddetten beri sustuğu için de paslanan bu sesle dedi. Kendi başucundaki kandilleri göstererek bunları kim indirecek? Bu ekşi ve paslı ses rüzgar sesi dağıtır gibi türbenin manevi karanlığını yırttı ve önümüzde yalnız yeşil örtülü bir sanduka kaldı. Türbenin kapısından, pencere aralığından, perde yırtmacından, en küçük delikten kuru bir dilenci eli uzanıyordu. Bu ellerin bütün sinirleri para sıkar gibi büzülüp açılıyordu. Kapının eşiğinde şiş yarasının kabuklarını ayıklayan bir Arap'ın eteğine basıp halis Kur'an şivesiyle şiddetli bir küfür yedikten sonra otele döndüm.